na marsada be on. Anggo na dia dope ba, molo ahu ma ninna. Alai molo nga marsada be inna, anggo on, ahu so tung ijo hamu halak na asing, ingkon ahu do marjamita disi, maningku i do i. I do mambahen huhojot ro tuson, na bodari dope ahu sian Medan, na sahat jam 9 di Jakarta. Ala kebetulan, adong dongan tubunta tarpasupasu di Medan, tatanda do ra i Hendra Manurung, i ma kepala cabang PTN do i di Jakarta Utara. Tarpasupasu nantoari di Medan, natuatuana adong di Cibinong. I do i. I do umbahen na mansai las rohangku marhite parsaoranta on. Alai tung hubereng do na ro on. Na dia dope na asing i nuaeng, songon na otik ma par Jakarta Timur na saon i na rohangku i bagasan. Alai torus do positif pingkiranku. Na lagi marminggu ro ra i garejana annon, dung pe ra annon acara i hiburan ro annon i sude na rohangku i bagasan. Alani na parjolo tepuk tangan ma jo tu hita sude. Na paduahon, ala marsada do goar ni on, masiberengan ma jo hita tu siamun tu sihambirang. Masiberengan. Baru dok ma, dok ma, damai sejahtera bagi ibu. Dok, kiri kanan, damai sejahtera bagi ibu. Boi do tong pake on video. Baru ucapan kedua, i ma. Sada do hita. Sada do hita, dok ma tu siamun tu sihambirang. Na patoluhon, huhaholongi do ho. Boi do rekaman motor. Pake on. Sahali nai, huhaholongi do ho. Abe mulak ma hita, nga sae. Aha be huroha na hurang? Molo pake kamera, pake. Saya tahu saya adalah manusia lemah, saya mengaku manusia berdosa. Kita tidak mau mencari siapa yang benar dan siapa yang salah, tapi saya harus berani mengatakan, dalam setiap hal, sebagai seorang yang beriman yang menawarkan damai sejahtera, kesalahan itu ada di dalam diri saya. Amin. Molo husadari do i, sihol ma di ahu hasadaon, sihol ma di ahu bagaimana menyatukan ini dalam segala hal. Molo nunga tubu di ahu di bagasan holong ni roha, kasih itu mengalahkan segala sesuatu dalam kehidupan ini. Alani, damai sejahtera bagimu, aku mencintaimu. Hanya orang-orang seperti itulah yang bisa menyatukan dirinya dalam segala hal. Amin. Manusia tidak bisa hidup sendiri. Yakin ma hamu? Manusia tidak pernah bisa hidup sendiri. Alani molo adong jolma mencoba-coba mau hidup sendiri, dia mau mencari hancurnya sendiri. I do umbahen na saboha pe borat ni persoalan, jangan pernah menarik diri dari kebersamaan. Alana melalui kebersamaan disi do ahu patuduhon haengiseonku sabotulna. Marhite kebersamaan disi do mampu ahu patuduhon siapa saya dalam kehidupan saya sebenarnya. Karena memang melalui kebersamaanlah orang akan menemukan identitas dirinya yang sebetulnya. Hutanda ahu jolma na gale, adong di ahu gogo, i kebersamaan do i tadi. Alana di kebersamaan na songon on do, molo adong di ahu hagogoon, molo adong di ahu kemampuan, molo adong di ahu inteligensia, molo adong di ahu haburjuon, ison do boi patuduhononhon. Seberapa hebat pun kepemilikan seseorang, tapi kalau dia tidak membangun jaringan, tidak membangun kebersamaan, ndang adong arga ni manang aha. Hudok kalimat songon on. Laos boha pe malom, laos boha pe moram, molo ndang adong mangigil sian ho, ndang adong lapatan ni i. Toho do? Hansit do mamora, ndang adong olo jolma manjalo. Ai na gabe hamu bang bah, angka na jago do manurungi inna. Hape manurungi boha, boi do jaloon. So tung bangga ho. Boi do ho malo anggo so olo jolma mangigil hamaloonmi. Marisuang do i do. Alani haboion na songon on, dison do di hasadaon, di kebersamaan, disi do i tertantang dalam segala hal. Molo isungkun au, di dia do tumago marjamita, di marga Manurung dohot marga na asing inna, ingkon dohononku do di marga Manurung. Saya akan lebih diakui, saya akan lebih dihormati di tonga-tonga ni punguan marga na songon on. Alani molo di kebersamaan na songon on do identitasku, haiseonku semakin terjaga dalam segala hal. Saya harus mampu menjaga identitas dan karakter itu sepanjang hidup saya di tengah-tengah kehidupan ini. Mauliate ma da, au tanpa mengabaikan siapa pun. Holan na mamereng gambar do au. So tung itafsir hamu manang aha. Gambar ni ise ma na i samping dia do? Unang pola dok goarna i, bagasan roham ma i do. Gambar ni ise muse na i sampingna i? I bagasan roham ma do. Gambar ni ise na i songon on? Secara tidak sengaja nga tersimpan i dison. Ndang holan dison pe nga sahat i tuson. Tangiang ni amang pandita nangkin nunga paingothon. Ini adalah pesan yang tidak hanya menjadi pesan yang menunjukkan identitas kita hari ini, tapi ini adalah muatan yang akan sampai kepada titik-titik di mana generasi Manurung kemudian akan mensejarahkan ini sebagai sebuah tonggak baru dalam rangka kualitas Manurung yang lebih baik di masa yang akan datang. Amin. Tepuk tangan ma hita sude. Ibaen na hubereng nangkiningan bohi ni bapa uda on, ro ni Pasla Manurung on, antar husungkun, ai ise do ketua nuaeng. Ro ibana dengan bergumul mandok, dipasahat ma nuaeng tu ahu on, ninna ibana. Asa diboto hamuna, ndang las ni rohana manjalo on, i do naeng dohononku. Mamereng bohimu pe bergumul ma ibana sude. Santabi, na jolo do mudar mangkuling. Sungkun-sungkunku, mangkuling dope sonari. Unang hatop alusi tuan nami. Artinya saudara ini sekarang diuji. Ai anggo tema na ibaen hamu on do horas na tuan nami, mulai tubu ho nga diboto ho. Ate, kata boto. Husungkun ma jolma i, aha ma sihataan disi? Nga diboto ho i tuan nami. Alai boha do ahu menguji diringku, nga huboto nangkiningan di tengah-tengah kebersamaan ma i teruji. Alani ma parjolo, na paduahon, marhite kebersamaan do lam sehat ahu. Anggo tu angka penasehat on ma jo husungkun. Boha, lam sehat do ho marmanurung na saleleng on manang na tamba do sahitmu? Adong ma sahit mangalusi. Manambai hasehatonmu do manurung na saleleng on manang manambai sahitmu? Asa tabereng. Santabi tuan nami, nga hudok molo binereng dongan tubu niba na baru on, sehat do iba. Anggo saonari, nga lewat do ibana amak sian. Boasa ma ingkon pajumpang ahu dohot on? Jala ndang dohot hamu songon, jala ndang holan hamu songon i. Hona do ahu, sai boto hamu amang ngeri-ngeri do ahu. Pajumpang ma i bandara do ahu, hubereng. Nga i sahat ibana, terpaksa laho do. Asa bereng hamu nama, alani ingkon berkomitmen do hita tu jolo. Di mana pun saya membangun kebersamaan, saya mau sehat. Ate inang boru Pangaribuan, so tung gale ho. Lam sehat do bapa uda on ingkon ketua ni marga Manurung. Alani bapa uda, hasehatonmu jaga di tonga-tonga ni punguan on. Tu sekretarismi pe unang paponsu roham. Sekretaris on pe songon i, unang paponsu roham. Unang pe alusna annon. Alai asa tarangrangi jo. On do na so tasadari na saleleng on. Saya harus katakan, di mana pun saya membangun persekutuan, naeng laho sehat do ahu. Ate angka sintua, husungkun. Naeng gabe sintua ho, naeng sehat do manang manambai marsahit? Alani parsermonan pe so tung dilului ho sahitmu. Selesai. Saya harus sehat. Na paduahon, ingkon hupastihon Di mana pun saya bersekutu, saya harus bertumbuh. Molo ndang tamba do malom, ndang tamba haporseaonmu, hape marsaor ho, paso. Santabi da, na jolo i halak Batak, boasa berlumba halak Batak mengejar ilmu? Na masihabianan do. Ai ndang diboto ho, anakkon ni ompu si anu ma sarjana. Sarjana hukum, insinyur anak ni. Sahat ma tu dakdanak. Begitu. Jangan mau ketinggalan. Kita pun bisa. Jala santabi, kita harus merenung. Pertama sekali marga Manurung patupa bona taon, i ma i Kemayoran. Tahun berapa itu? Ise ma na mangolu on dope nuaeng na loho disi? Pada saat itu saya masih mahasiswa. Kalau tidak salah, salah satu alasan kenapa itu dibuat, ai naung godang situmpangan marga Manurung i ma parjolo di terminal. Na godang marga Manurung disi. Dungkon sae di terminal i ma. Molo laho tu lembaga permasyarakatan, isi ma godang tong marga Manurung. Dipatupa ma i partangiangan i, jala dohononku do, sudena ruanua ni Manurung martangiang ma i, silompit tanganna. Dungkon i marparbue do, marparbue. Ni on bapa uda, parbue ni tangiang do, gabe komandan ni Angkasa Pura. Tepuk tangan do tu bapa uda. Ni on dope anak si Roy. Ndang na tanggung on, di jabatan na binion ma. Parbue ni tangiang i do i. Si, siapa kamu nama? Banyo. Pak Hakim tau, jaksa tau. Siapa kamu nama? Dia bapa uda i. Parbue na do i sude. Alani ingkon do tayakini bahwa ketika persekutuan kebersamaan itu dibangun, maka itu harus menghasilkan pertumbuhan yang baik. Ai ahu pe tuan nami, nga hudokkon tu hamu, nga huinalahon. Hurimpu nama adong sekjen di HKBP marga Manurung. Hape ndang dapot. Ala boha, marga Manurung pe ndang ipillit ibana. Asa tabereng dapot on. Alani unang hansit rohamuna molo hupandok hatangkon. Kalau kita masih menginginkan generasi yang lebih berkualitas, saatnya ini momentum yang ini di mana pun Manurung bersama harus menjadi Manurung yang akan mengajak seluruh anggotanya bertumbuh secara spiritual, bertumbuh secara intelektual, bertumbuh secara sumber daya. Sehingga semua bisa kita menang. Na parpudi ma, dengan kebersamaan, di situlah kita bersukacita. Nangkiningan holan sahat dison, amo marfoto jo hita. Ibotom do ahu, boru Manurung do ahu. Jala ndang huboto sadia godang foto naung adong sian nangkiningan. Anggo ahu barita sadari on, yakin do ahu nga sahat on di Facebook. Bersama edaku tercinta. Sudah lama tidak seperti ini. Tahu do? Molo pala sebaliknya, ibaen ibana caption i, ipamasuk tu Facebook, lalu ibaen ibana ma, ada bayang-bayang yang tidak kuduga muncul. Ndang songon i be antong. Ingkon tayakini bahwa banyak hal sudah kita temukan sukacita yang membuat kita gembira di sini. Oleh karena itu, di mana pun orang mau membangun kebersamaan, saya mau ajak kita, tidak ada tawaran lain dari itu selain tawaran sukacita yang membuat orang lain gembira dalam hidup. So tung adong annon dison mambaen jut ni roha ni donganna. Boi tatiop? So tung adong be dison mamiakkon hata na mambaen halak tersinggung. So tung adong be dison halak na mandokkon sidohononna, ndang dihilala pangkilalaan ni donganna. Ro nangkiningan i on, abangta on, abangkon sekretaris ni pengurus na imbaru on. Memang ingkon tarik uluron nama on, amang pandita nami. Jadi bagasan rohangku, apa sih? Ai inanta pe tong do tarik ulur au, inna rohangku bagasan. Toho do. Manang inanta ni Manurung do na tarik ulur tu Manurung. Anggo au mandokkon, naung burju-burju do paniaran ni Manurung on. Ate dang i, anggo pangalaho ni Manurung on do sude, nga i sangkupku sude on, nga huboto sude. Alai ala jago-jago do paniaran ni Manurung on, tarik ulur, aman ma on sude. Tepuk tangan buat paniaran ni Manurung. Sian gogo ni tangiang, sian gogo ni tepuk tangan ni paniaran on, berarti pengalamanna do sude on, asa boto hamu. Memang i do mambaen dame. Artinya bagaimana kita mendesain diri kita dalam segala hal. Alai hudok ma, kebersamaan tidak selalu membawa sukacita. Kebersamaan bisa juga membawa rasa sakit. Alani do ma na hudok di dua tendensi on, bagaimana kita membangun perilaku. Kalau kita punya prinsip, ini harus diarahkan kepada kebahagiaan, ini harus diarahkan kepada sukacita, maka kendalinya ada dalam diri saya. Kalau rumah tangga mau menjadi rumah tangga yang baik, tolong, itu ada dalam kendalimu. Kalau rumah tanggamu menjadi rumah tangga yang hancur, di ho do kuncina i. Tapi kalau rumah tanggamu menjadi rumah tangga yang semakin baik, kuncina i pe di ho do. I do umbahen na ro Pilippi, laos i do dibuat dison sehati sepikir on. Sempurnakanlah sukacitaku dengan ini. Nga be, sude ma jo hita mandok sada dua tolu. Sempurnakanlah sukacitaku dengan ini. Nangkiningan nga hudok tu hamuna, las do rohamuna? Las. Saonari kalimatna, sempurnakanlah sukacitaku dengan ini. Nga diginjang i las ni roha on. Alani sude ma hita marsiadu, sempurnakanlah sukacitaku dengan ini. Dia ma i, saroha sapingkiran. Sungkun-sungkunku nuaeng. Idia ma gumodang mangarajai roham, pingkiranmu manang na roham? Di angka natuatua ni Manurung ma jo. Idia ma na gumodang mangarajai natuatua ni Manurung na saleleng on? Pingkiranna do manang na rohana? Pingkiranna. Sala mandok i. Alani hamu pengurus baru, roba, unang pingkiranmu mangarajai. Alai konon, pikiran harus dikontrol ini. Unang on mengontrol on. Saya harus katakan ini jahat, ini liar, ini pendendam, ini mau menguasai, ini egoisme. Tapi ini, na di bagasan on, gok dame, gok las ni roha do. On do mandokkon hantam, on do mandokkon ambil, on do mandokkon segai. Alai anggo mandokkon daong, jalang tanganna. Tarjaha au, tartonton au TikTok na sobotan. Tingki mangkatai si Rano Karno, di sidang aha do tahe? Karas ni soarana i. Mencerca, mangalehon pingkiran tu wapres. Alai na dibaritahon disi, ketenangan ni wapres i mangalehon alus. Ndang disi hita naeng berpikir. Alai bagaimana saya terimajinasi dalam satu hal. Ndang mungkin boi songon na dipingkirhon na masa on di bagasan ngolu on. Alai ajaranku do rohangku paingothon au, asa unang demonstratif au di bagasan ngolu on. Abe, hubuat ma jo i tu inanta nami, inantangku boru Nainggolan on. Au di Toba lahir, ibana i Bandung. Nga berbeda. Au na gogo suarangku, apalagi i ma tunggu hami tinggal sian ma tunggu hami. Ai boha ma dolok-dolok tuan nami. Molo ndang songon on gogo ni suarangku, ndang simangatur au. Ro ma nion na sian Bandung on. Lembutna i ma tuan nami. Kumaha i, inna ma songon i. Hape i ma mandok nga boha isi, ndang diingot do. Alai ndang on na be ibaen manjalo au. Husadari do i. Nion na nama. Nga sanga huoloi tu bayon, ndang mungkin be mundur. Hutorushon ma, pargogoi ma au mangadopi bayon, na inna ibana do. Asa ngereng hamu nama. Tersimpan do, tersimpan. Tapi dia bisa mengelola dirinya. Sempurnakanlah sukacitaku dengan ini. Saroha, pikiran ini bagaimana dikontrol ini dengan baik. Asa tarida, asa patar. Halak Batak mandok, jolo sian jabu do asa tu alaman. Alani boru Pangaribuan, inang uda. Sian jabu do antaronmu bapa uda on dohot denggan asa jago marga dohot marga Manurung. Parjolo dohononku, tangihon ma sude na nidokkon ni paniaran ni Manurung on. Alai unang alusi sude. Iboto hamu do lapotan ni, anggo tu bapa uda Siaria pe marlaku do. Au diboto hamu do resep na marhuria au. Sude do hutangihon, alai ndang sude hualusi. Alana molo sude hualusi, au sega. Alai ingkon sude tangihononku. Hape inang uda, tangihon ma sude, alai unang alusi sude. Alai unang sude tong pasahat bapa uda on. Jolo sian jabu do tu alaman. Ai au unang ma paniaran ni Manurung on, huhatai bate. Boru Manurung on ma. Amang borungku, hutanda hami do boru nami on songon dia. Boha ma pengalamanmu mandonganhon ibana? Au ma mambotoi, ninmu ma amang boru. Alai bereng hamu do sipata lage ni. Sian contoh ma hubaen da. Ala naung 27 taon au pandita. Molo adong angka ulaon, nga pintor binereng, apalagi adong sijalon. Tu amanta i do didok, alai inantana do binereng. Sian Cianuk, sadia ma sian ho molo ningon, pintor tu inanta i do binereng. Ala memang inanta on jago do. Nga ibaen kode sian jabu, molo hubaen mata kanan, 1 juta do ida. Nah, songon i. Molo mata kiri do hubaen, 500.000 do. Alai molo i lambungna, igotin. Sok. Boi do i. Na paduahon, adong do na songon on. Bereng ma da. Anggo abangmi tunduk do tu au. Holan hubaen annon songon on, so do i, na baen. Ibaen, ibaen ma antong. Itor so, nga ibereng ho. I ma da. Jadi dia do kucing. Roha. Bagaimana hati ini adalah hati yang benar-benar ada di dalam Tuhan. Alani do bereng hamu na paduahon, songon parrohaon ni Kristus Jesus ma parrohaon. Antong dia ma, di mana persekutuan dibangun, jangan bangun kebersamaanmu berdasarkan hal-hal emosional. Jangan bangun persekutuan dan kebersamaanmu berdasarkan kepentingan. Ketika tong dipajumpang di marga Manurung, ndang hea